Yes, sir. First of all, welcome to Dimapur today. Thank you, Jivan, once again. Sir, the election punchibole some 150 days, iman bi nai. RPP la preparation or RPP la kenika chuli ase hawa pani janibo paribo? Aru publics khan janibo mon jaise. Hoi, election to moikhan bi preparation hoi ase, aru moikhan bi candidate bisari ase. To moikhan candidate bisari ase, hoile bhal candidate bisari ase. Jaise koile to jitibo lage, nohole bi tough fight dibo lage koi kena moikhan preparation shuru hoise koina janai di ase. Acha, ami khan some few months back media press te openly apni khan la supporters khan pra takhan la constituency te candidates dibi, ami khan 100% support kuribo enika koi kena ase. To enika constituencies khan tu kenika candidate napaile napathabo na kiba ekta upai tu kuribo? Aru moikhan la supporter bishi ase, sob district te bi ase. Aro apni koa nishina etu hosa ase, candidates khan, sorry, supporters khan koi ase, ash, candidate bisari dibi na, etu moikhan ke bi request kora bi bishi ase. Hoile bi moikhan ground level te tu, grassroot level tu kun ase, kun bhal ase, kun bia ase, moikhan najane. Aro moikhan as far as possible moikhan tu purana manu khan ke nolobo koi kena moikhan already declare kuri na ase. To notun manu bisaribole tu bishi diktar. Etu karne apni kot kot constituency hoile bi, if you are an RPP supporter, moikhan apni khan ke appeal kura tu, apni khan para hi candidate bachai kena moikhan ke dibi. Etu hi moikhan Naga manu ke appeal kura ase. Etia 150 days ase hat te. Ekdam komti time ase. Kintu mane kiman ta constituency te ami khan dikhi ase, kunba candidates khan tu ekdam campaign chuli ase inside. Apni khan duita tok bi candidate bisari ase. To kenika? I will differ with your opinion. Etia Naga manu, or let's put it this way, etia sob chupchap ase. Hoi, bhitor bhitor te khel kuri kena ase aru chuli ase. Hoile by and large, all over Nagaland, sob manu confusion te ase. Kile mane kunba tu NDPP ticket te bi jabo mon jai. NDPP te bi duplicate original bi ase. BJP majo te bi jhagara ase. NDPP BJP alliance te bi jhamela ase. To aro etia NPF tu party tu thakibo pare, hoile bi tahan candidate nai. Sob jaga te confusion chuli ase Nagaland te. To etu confusion chula time te, etu ki kobo, etu campaigning, full blown campaigning tu kote bi shuru hua nai niki, moikhan bhabna etu ase. Aro ki ki bi hobi, moikhan tu hoi, campaigning tu hua nai, openly tu. Hoi, apni koa nishina, candidate bisari ase. Hoile bi candidate tu first bisaribo lage, to candidate bisarile kina campaigning kuribo? So, etu ase moikhan la etia target etia tu, bhal candidate bisaribole. Apni khan kenika quality la candidate bisari ase? Tai tu ek enika manu hobo lage, tai true leader hobo lage. He has to have a burden and a heart for his people. Naga manu karne ekta burden thakibo lage, ekta conviction thakibo lage. Thoka baji nokuribo lage, jita bichi te pola poli nokuribo lage, ekta honest integrity thaki manu hobo lage. Tai poisa thakibi na thakibi, hoile bi ekta sida manu hobo lage. Moikhan enia candidate bisari ase. Acha, alag party khan tu hoile candidates ke fund bi de. Apni khan kenika? Ai. Moikhan candidates khan ke tu moikhan funding tu assurance dibo naparibo. Kile mane moikhan tu dusra political party nishina nohoi. Moikhan hundreds and thousands of crores thaka la party nohoi. Dusra political party khan nishina nohoi. To kun moikhan la candidate hobo mon jai, tai bi tu buji kena moikhan ke approach kuribo lage. Kile mane moikhan koa nishina, moikhan apni ke iman poisa dibo koina promise kuribo napare. Kile mane moikhan te poisa nai. Moikhan tu zero balance para shuru kuri ase. Moikhan tu Naga manu ke appeal kuri ase. Apni khan poisa loa tu charibi. Apni khan para poisa tu candidate khan ke di kena sponsor kuribi. Naga manu, apni hosa bi change lage koile tu, apni khan para hi poisa, dhan, sobji, apni khan sponsor kuri kena RPP candidate khan ke dibo lage. Apni khan poisa manga nohoi na. Itu system moikhan anibo mon jai ase. Poila 1960s, 70s te baba khan, moikhan la baba khan la time te kinika election kuri thakishe, etu wapas anibo mon jai ase. To etu wapas anibole apni khan ready ase nai koi kena Naga manu ke janai di ase, aro appeal bi kuri ase. Etu system anibo de koi kena appeal kuri ase de. Itya youths khan tu RPP ke bishi expect, hope kuri ase. Takhan kiba ekta kuribo koi na, na. To RPP tu le youth ke tu ki message dibo itya, before this coming election? Youth khan ke one very straight message. You have to go back to your respective constituencies. Apni khan la constituency te jai kena apni khan la vote cast kuribo lage. Apni khan la vote bishi precious ase. Nagaland change kuribo gole to apni khan la vote precious ase. Moi kile tu koi ase koile tu, jodi apni khan nije nije constituency na jaise koile tu, tate busti te nohole bi tate town te kunba apni la ghor manu, apni la khandan manu, apni la nam para vote di dibo. Aru tai la agenda te tai, tai la agenda, tai la poson manu ke dibo to. Hoile bi apni to RPP bhal lagi ase. To RPP bhal lagi ase koile to alop dukh kuri dibi. Aru apni jai kena nijor la busti te, nohole bi apni la nam kot ase, tate jai kena election din te moikhan ke vote dibo lage de, koi kena etu janai di ase. Election time te itya Nagaland te ami khan etu ekta tradition nishina bi hoi jaise na. Mudu aru poisa. Ami khan, apni biswas ase, ami khan youths khan etu ke abstain kuribo paribo, nalobo enika. Tahan will power thakibo nishina lage apni. Kenika lagi ase? Ai, kele naparibo? Mantra ekta koi diyo. Kele naparibo? Napara jinis ki ase? Moi this time moi bi moi la area te berai thakishe Tseminyu te. Aro Tseminyu te berai time te moi bosti bosti beraishe moi tu. Bosti bosti berai kena moi bosti manu khan ke kowa tu, public gathering te youths aro leaders khan ke kowa tu, moi as a candidate, moi mudu loi kena neberabo de. Aro apni khan moi la gari bi check kuribo pare. Moi mudu loi kena bera nohoi de, apni khan la bosti te. Aro moi as a candidate, Yes. Moi this time moi bosti jaise. Aro moi bosti bosti te moi berai thakishe. Tinta charta bosti jaise. Moi bosti manu aro youth khan ke kowa tu, apni khan bia napabi. Moi this election te moi mudu nuchulabo. Moi mudu loi kena youth khan ke bia nokuribo de, koi kena moi bosti bosti te berai thakishe de. Nagaland te tu mudu chola nai. Aro poisa chola nai koile tu, hey, kina election jitibo la kotha ase. Hoile bi personal conviction lage. Candidate ekta, nohole political party ekta, stand loise koile tu kile naparibo? I've taken my stand. Moi nuchulabo koina moi koi dishe, aro moi nuchulabo till the last day. Moi nuchulabo. Acha, clean election, NBCC la initiative. Itu opor te apni ki kobo? Itu success ase itya tok? Aru itya this coming election te bi itu chulibo, clean election slogan tu practically? Clean election, NBCC la slogan tu theoretical. Tahan pulpit pra preach kura la ase. To so far success tu hua nai. Kile mane, etu clean election la kotha koise koile tu, moi khan first thing moi khan bujibo lage. As a Christian, moi khan, are we truly convicted? Moi khan la Christian la values, nohole bi moi khan in the word of God, moi khan conviction moi khan la mon te aise na aha nai? Etu ekta janibo lage. Isor najana tak tu clean election Naga manu ke koi thakile bi, ekjon manu tai tala mon te ekta conviction thaka na koile tu, Isor ke jana na koile tu, clean election kiman koi thakile bi hobole nohoi. But nevertheless, NBCC khan ki kuri ase, bishi bhal ase, kuri thakibo lage. Aro as a political party, moi khan practically implement kuribole ase to. Aro moi khan to always koi kena ase, poisa pra manu ke nakinibo. Etu koi kena ase. Aro age te moi koa nishina, moi khan to mudu pra manu ke bia nakuribo de election time te. Etu moi personal commitment di kena ase de. Election napuncha kete noile election time te tu pastor khan pra bi 10 times bishi bhal bhal kotha tu candidates khan he koi goise. Election jiti ja piche te ekdam change hoi jai. Etu kiman hosa ase? Etu tu hosa ase. Kunba politicians khan tu reverend pra bi bhal kotha koi, aro kunba reverends pastors khan tu politician pra bi bhal kotha koi. That's a part of our life. Etu tu ki koi dibo? Hoile bi apni khan candidate ke vote kora time te moi khan bar bar etu koi ase. Etu candidate ke sai kena vote nokuribi. Tala ideology ki ase? Tala party la ideology ki ase? Apni ekta RPP candidate ke apni vote dibo mon jai. Tai bhal manu hobo pare, nohole tai dun manu hobo pare, tai dukhiya manu hobo pare. Tai dangor tribe bi hobo pare, choto tribe bi hobo pare. Hoile bi etu nasai kena, moikhan kobo mon ja tu RPP la ideology ki ase? RPP la ideology apni khan buji ase, jani ase. To RPP la ideology bhal ase koile to ekjon manu ke uthai dibi na, aru etu manu ke vote dibi na. Tai election piche te tai jitise koile to, he will have to abide by the ideology. Party la principles, ideology tai bhangi kena, tai churi na polabo na paribo. Hoile apni khan manu ke sai ase koile, manu will always disappoint you. People have always disappointed somebody or the other, and our politicians, they have disappointed people, their voters. To itu nohobole Naga manu khan etia ideology ke vote dibo lage. Aro RPP ideology tu bhal ase koina etu janai di ase de. Apni khan pre-poll alliance karne bhabana ase na nai? Moikhan already declare kuri dishe. Pre-poll alliance tu moikhan nathakibo. Post-poll alliance, yes. Moikhan tu thakibo, kile nathakibo? Because we are going to be the kingmakers, I believe. Aru moikhan coalition government thakibo. Coalition government te moikhan thaka karne moikhan ideology bikri kurise kotha nohoi to. Hoilebi moikhan system te gusi kena system ke check kuribole he moikhan gusa ase to. To etu karne moikhan coalition government te gusibo. Aru moikhan kingmaker hobo niki koina biswas ase. Manu khan koi ase, RPP tu hoile certain etu particular target kurina department sai kena ekla apni khan kam khan kure hoise. Kiba allegations khan kiba kibi apni khan kurile bi. Etu hosa ase? Nagaland te 84 departments ase. Moi khan ke 84 departments te bi moi khan hat hali dibo mon jai. Kile pick and choose nokuribo? For example, teachers la issue te, etia ajikali agitation hoise. Etu agitation nohoa age te aro age te graduate teachers khan aro hala kurise. Aro nana kisim education department chuli ase. The worst performing results in the last 6, 7 years, education department. To inia department khan ke moikhan choose target nokurise koile tu moikhan aro moikhan ki target kuribo? Etia for example sabi, education department moikhan koi ase, the dirtiest department in Nagaland. Etu tu everybody will agree, it's the dirtiest. To etu sapha kuribole to moikhan kali porsu paper ulaise, moikhan la manifesto. Etu ulai kena ase. To moikhan khara kuri kena moikhan power te aise koile to moikhan sapha kuribo to. Kile mane society ekta te, nation ekta te education sector para start kuribo to. Education to, education system to bia ase koile to, the whole society becomes rotten. Moikhan la young generation, next generation khan ke moikhan uthabo lage. To bhal education, bhal foundation dibo lage to. To etu karne moikhan etu hisab te target kura ase to. To apni khan manifesto te koise ghost teacher, proxy teacher, ghost teachers, teacher khan, etu khan ke bi action lobo ase. Olop ghost teacher tu kun ase kobo paribo, aru kiba ekta message ase ghost teachers khan ke? Ghost teachers matlab naam tu ase, aro tankha tu pai ase, hoile manu tu nai. To etu tankha tu kun loi ase? Government officials, department officials khan khai ase to. 15 years back, 2000, 3000 ghost teachers identify kurise to, state government pra. Hoile state government eku action loa na to. To etia moikhan RPP khan koi ase, 2, 3000 teachers khan, nohoile bi 2, 3000 ghost employees ase, Department of School Education te. We are talking about hundreds of crores salary jai ase to. To moi khan la first priority to power te aise koile to ghost teacher identify kuribo, aru sobke matlab etu naam to sob delete kuribo, and those officials iman sal pra Naga manu ke thoka kena aha khan to, etu officials responsible khan ke to dhuribo lage. Etia takhan bi to department te kam kuri ase, which means takhan bi educated manu khan, learned khan thakibo. Kiba ekta message ase? Etu ghost teachers khan ke, etu ghost employees khan ke. Nai, etu message in the sense, we have been telling the concerned advisor, our departmental officials, etu School education department tu etu dirtiest department ase, sapha kuri dibi. Aru ghost teachers la issue tu moikhan this time hi raise kura nohoi tu, 3-4 months back moikhan raise kuri na ase tu. Identify kuribi, cleanse the department, etu moikhan koi kena ase tu. Hole etia tak bi napari na ase, aru kura bi kura na hola. To etu karne moikhan la bhabna tu, etu government tu NDPP BJP coalition government tu ketia bi etu ghost teachers khan identify nokuribo aru takhan chupchap bohibole ase. RPP la time ahibo aru RPP time te kuribo de etu tu. Warning ase. Not warning, but it's a duty. Acha, opposition less government. Apni etu ki hisab pra sai ase? From day one moikhan koi ase, opposition less government tu etu eni misa mishi ase. Opposition less hoishe koile tu obviously opposition nai. To apni appointment kuribo koile bi, backdoor appointment kuribo koile bi, apni khushi mushi kuribo paribo. Kun bi apni ke hala kuribo nohoi. Apni poisa khabo mon jai koile bi, apni khushi mushi pra poisa khabo pare. Opposition nai, assembly te kun bi hala kuribo manu nai. To you are given a free hand. To itu free hand lobole he itu opposition less government kura ase to. Aro moi age te bi koise, 21 MLAs, 21 MLAs from NPF, they joined the NDPP. Ki karne join kurise? Election khorcha lage to. Election poisa lage takhan to, takhan to poisa pra jiti na ase. To poisa pra jitibo lage next election te bi, khorcha lage, to takhan join kurise to. So opposition less government koa to takhan dangor dangor etu kotha koi ase. Etu for Naga political solution and blah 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 koi ase. Hoile bi, these are all, you know, these are all ki kobo, etu tricks. Nohole bi, ni public khan ke etu olop, ki kobo, brainwash kuribole. Asol ulterior motive tu, that they will have a free hand to siphon off money and appoint their own kith and kin. Etu la kotha. To opposition less government ase, to takhan to ekdom full power ase. To apni, itya apni khan bi incoming days ula piche te eneka situation ahise hoile, same itya hua nishina opposition less government banabole la eneka hoi jaise hoile apni khan te keneka? Etu karne moi age baar koise to. The RPP is guided by ideologies and principles. Aru etu principle ideology tu moikhan ketia bi break nokuribo. Kile mane moikhan laga RPP, in the RPP scheme of things, etu political party tu ekta constitution, ekta ideology, principle pra moikhan chuli ase. Aru moikhan age pra from day one moikhan ki koi kena ahina ase, ki koi kena ahina ase, Naga manu khan buji kena ase. Etu ekta number one. To itya age te kotha koa, nohole bi itya kotha koa, aru government te gusi kena aru alag action hoise koile tu Naga manu kina moikhan ke biswas kuribo? Moikhan laga bhabna tu 2023 te moikhan choita, satta, 10ta hoile bi jitibo lage. Choita, satta hoile bi 10ta MLA seat hoile jitibo lage. 2028 elections te we have to win at least 20, 30 seats. 2023 election, 2033 elections, we have to win at least 40 seats. To moikhan itya 2023 te alop seat pai kena MLA alop, moikhan MLA olaishe, government te gusishe. Aru moikhan ulta pulta kam kura shuru hoishe koile to Naga manu will not vote us back to power in 2028 or 2033. So we can't. Naga manu ke thau na paribo to moikhan. Aru moikhan opor te ekta ideological body ase, the Naga Rising. To Naga Rising tu RSS, in short, RSS nishina ase. It's an ideological body which controls the RPP. To moikhan kineka moikhan la ideological body ke moikhan tahan la kotha namanibo? BJP to RSS la kotha mani ase to. BJP by itself as a party cannot function without RSS. To tahan bi ekta ideological body ase, moikhan bi ase. So we cannot deceive the Naga people. So, kunba ekdam young candidates aise hoile ticket dibo? Kile nadibo? Dibo to. Age te koa nishina criteria tu is very simple. Tai dedicated hobo lage. Tai sidha sidhi manu hobo lage. Tai reputation bhal hobo lage. Tai dynamic hobo lage. And he should be willing to serve the people. Etu criteria tai fulfill hoise koile tu kele ticket nidibo? Tai poisa thaka nathaka charibi na. Moi age te koa nishina, ena candidate uthise koile tu tala constituency manu khan tu poisa jama kuri kena tai ke uthaibi na. Etia Along Taki te ekta group olai kena ase. Anti BJP na ki ekta platform ekta olai kena ase. Tahan ki koi na ase? Ai, moikhan poisa collect kuri kena kun candidate uthibo pare, etu ke moikhan support kuribo de. Aru moikhan tala hath para poisa bi nolobo. In fact, moikhan para collect kuri tai ke dibo koi na ase to. Etu RPP la ideology etu ase to. Naga manu khan poisa collect kuri kena moikhan ke sponsor kuribi na? Moikhan ke modot kuribi na election te? Moikhan poisa nocholabo koi. Hoile moikhan tel khorcha lage. Youth hoile bi, leaders khan hoile bi, busti manu khan ke poisa nohoi kena bhat sat khilabo lage. Moikhan bi pocket money chokra khan ke dibo lage. To etu poisa kor para anibo? Naga manu para collection kuri na moikhan ke nidise koile moikhan kor para anibo etu? Acha, etu bishi dangor challenge la kotha ase etu. Hoile bi, acha, apni la personal te etia apni kuntu constituency para jai ase? Moi Tseminyu para jabo mon jai ase. Jabo mon jai ase na jai ase? Oh, moi to already declare bi kuri dise. Jabo koina declare kuri dise. Aro moi busti te bi jai thake, moi la area te bi jai thake. Aro moi etia moi la constituency manu khan ke moi appeal kuribo mon jai. Hoi, moi tu dusra politician khan nishina, nohole bi dusra intending candidates khan nishina, poisa thaka manu nohoi. Aro moikhan RPP khan tu age para koa nishina, moikhan tu poisa thaka manu khan nohoi de. Hoile bi moikhan ki karne party form kurise koile tu, moi khan bi Naga manu karne ekta bhabna ase, ekta vision ase. Naga manu ke morom lage koi kena party form kurise. Nohole tu moi khan ki karne iman dukh pa party form kuribo? Moikhan bi BJP join kuribo pare, NDPP, NPF, JDU, dusra political parties bishi ase, moikhan bi join kuribo pare to. Hoile bi we have a burden for Naga people. Etu karne party form kurise. Aro party form kura tu khali against corruption ekla nohoi. Hoile bi moikhan la political party tu, we are a regional party, moikhan regional party ase. Aro moikhan Naga la tradition, culture, language moikhan defend kuribole moikhan ready ase. Jineka 1940s te NNC form kuri kena Naga manu ke leadership dibo NNC, Naga la identity protect kuribo koi kena form kura nishina, moi khan bi etu same ase de. Naga la identity moikhan protect kuribole moikhan khara ase. Dusra ki ki ideological forces hobi India para, etu ki ki koi thakile bi Nagaland te moikhan tu etu khan tu ideological forces Nagaland te alien or foreign ideological forces tu Nagaland te take root kuribo nadibo. Moikhan Naga manu ke protect kuribo na khara kuri ase de. To etu koa nishina, moi bi moikhan la manu khan ke appeal kura tu, moi bi ekta burden thaki na jai ase. Aro moi biswas kura tu, apni khan tu RPP la principle ideology buji kena moi ke bi modot kuribo niki koina biswas ase de. Aru Dimapur te tu kineka, etu ekdam commercial hub of Nagaland. Yate tu apni khan candidates kiman ta dali ase? So far candidates laga issue tu age te moi koa nishina, etia moikhan bi bisarai ase, but it's very important. Dimapur district, nohole bi Chumukedima, etu tu bifurcate hoise. Dimapur area tu bishi important ase. Kile mane etu commercial hub ase. To Dimapur is a center of Nagaland. To etu jaga te moikhan candidate set up kuribo parise koile bishi bhal hobo, bishi prestigious hobo. Etu karne manu, general public ke bi appeal kuri ase. Morom para apni khan la, apni khan leader kun bhal ase, nohole bi kun paribo bhabna, nohole bi kun ke identify kuri na ase, moikhan ke janai dibi na. Moikhan bi etu tahan ke log kuri na tahan ke ticket dibo to. Nohole moikhan andas para, "Etu ke ticket dibo, etu ke ticket dibo," kuri na pare to. So Nagaland, Dimapur is very important. Acha, ami khan 2-3 months back te ekta candidate, young candidate, engineer from Mon. Naam tu moi bi olop pahorise, Thomas. Yes, engineer Thomas. Tai declare tu kurisile. Tai tu kineka, tai RPP candidate karne ekdam like ase na nai? Nohole bi approach kurise na kura nai apni khan mote? Tai kuntu ticket lobo, etu tala discretion ase, etu tala decision ase. Hoile bi engineer Thomas tu moi kobo, he is dynamic. He is 29 years old. He is bold. He is courageous. He is dynamic. Aro Naga manu tai nishina lage. Naga manu toh olop young ase koile toh, apni bacha ase. Apni toh itya bi aro 15, 20 years baki ase. Dusra district te toh Engineer Thomas ke ena koi kena bohai dibo thakise de. Hoile bi, I respect the Konyaks, especially Tizit manu khan. Tai ekdam young hoise koile bi, tai ke encourage kuri kena tai ke uthai dia karne bishi etu Konyak manu ke moi appreciate kuri ase. Eneka manu lage all over Nagaland. Eneka manu moi khan 10ta bi paise koile na, moi khan Nagaland change hobo de. To GB Kahu to Chishi Sumi tu kene lage? Dimapur 3 pra intending candidate. I wish him all the best. Moi jun tu personally jane, yes, we know each other. Aro hoile bi, he has already declared that tai tu independent pra jabo koi dise. So regarding that, I have nothing further to say, but I wish him all the best because we need people like him. Tai bi ekdam vocal manu ase, bold manu ase. Aro Naga manu khan tai ke appreciate kura bi bishi ase. He has many followers. Eneka manu khan, age te koa nishina, eneka manu khan toh olaise koile toh Nagaland kile change nohobo? Change hobo toh. RPP first reformation tu ki te anibo mon jai ase apni khan Nagaland? First reformation, good governance. Mohan charta core principles ase to. Good governance, rule of law, youth and women empowerment, and creation of a self-reliant economy. Etu charta tu kuribo parise koile tu Nagaland te reformation ahi jabo. Etia AAP government Delhi te ki kuri ase? AAP government, see, when we talk about politics, Naga manu tu politics, Naga manu la context te politics koile tu, acha, election time ahibo, election time te mudu tu youth khan ke khilai dibo, aro poisa para manu ke kini lubo. Etu tu Naga manu la system te etu tu politics ase. Hoile bi politics koile tu ekdam vast ase, ekdam deep ase. You may not be interested in politics, but politics is interested in all of us. Delhi te AAP government ki hoi ase? Electricity free, pani free, transportation free, school. School te ekdam transformation hoi kena ase Delhi te. 4 lakh students from private school shifted to government school. Government schools, etu tu government schools te kunba tu swimming pool tak bi ase. Enika transformation kuri na ase AAP government 4, 5 years te. Etu Nagaland te paribo na paribo? Paribo. Kile na paribo? Paribo. That's called good governance. Aru moi biswas ase paribo. Etu na enika politics moikhan Nagaland te anibo mon jai. Etu karne Naga manu khan mon dangor kuri na RPP ke support kuribi de koina janai dia. Naga publics khan tu takhan bi jani ase, corruption ase, ti te te sob jani ase. Hoile bi takhan end of the day kile same leaders, same political party, etu ke elect kuri kena ahi ase. Iman itya tok tu ki ekta miss ase? Ki gap ase ekta? Very simple. Till 2018, alternative party thaka na to. Choice thaka nai. Choice thaka nai. All the political parties were rotten apples. To kun ke choose kuribo? Itya moikhan alternative anise, moikhan choice anise. Itya moikhan koi ase, we will bring change, the real change. Aro khali slogan nohoi kena moikhan implement kuribo moikhan. Etu 2018 te real change is coming la slogan moikhan nochulibo de. Moikhan real slogan chulibo. 2018 te government aha piche te NDPP government pra ki koise? BJP coalition pra. Nagaland roads to within 1 year all over Nagaland rasta banai dibo koise. Sob misa ase. Eku bi howa nai. Nagaland te change kurise kowa to eku nai. And then apni khan jani ase. Ki change hoise? Eku change bi howa nai. But change to moikhan anibo to. Dimapur four lane hoise. Four lane notun tani ase etu Kohima tok. Olop tu hoise change. Etu to state government la project nohoi to. Etu to central government la project ase to. Aro all credit goes to Modi government. At least I'll give Modi credit for that. Etu North East te 14,000 kilometers of highways takhan etu construct kuribo kena etu Modi government initiate kuri kena etu kura ase to. Etu state government hat eku nai. To projects khan la development khan la fund iman central pra tuile tu kot jai je? Etu pura finance department te lukai kena ase. Itya MGNREGA 100 man days apni poisa pabo lage. Khali 5 days la di kena ase. 100 man days pabo lage to, 5 days di ase to. Poisa kot ase? Etu poisa to finance department lukai kena ase to. Aru etu poisa lui kena kote chuli ase? Private projects kuri ase, private rasta banai ase. Itya, for example, itya Chief Minister laga ghor, residential quarter, etu Kohima te. Facebook te koise 140 CR banaise. To 140 CR banaise koa to etu to moikhan believe kori napare. Kile mane architect khan kobo, etu same ghor, the same design, with the same rooms, with the same interior, 5 CR banabo paribo. To 135 CR kun khai ase? Etu paisa kor pa ani ase? Finance department para khushi mushi withdraw kuri kena tate cost escalation banai, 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 140 banai kena kuri ase to. So this is the problem with Nagaland. Aro again moi kobo mon ja to, etu highway ekta banaise. Etu four lane highway. Again moi koise, etu state plan nohoi, etu central government la ase. Hoile bi etu bi Kohima tak, moikhan etu highway four lane highway ase, Kohima tak. Hoile bi etu tak bi oversee kuri napare. Nodal agency kun ase? Etu sabole rasta banabole. Hoi, bahar manu khan contractor na banai ase, NHIDCL ase. Hoile nodal agency to oversee the construction of road kun ase? PWD department ase to. PWD department ki kuri ase? Etia tak ki ghumai ase naki? Etu rasta etia nai hoise? Apni khan ki kuri ase? From day one, the PWD department hasn't done its job. Aro rasta bi tahan supervise bi kura nai. They are only interested in making money. Apni khan power te ahile keneka deal kuribo eneka officers, eneka departments khan ke? Suspend kuribo, ki kuribo? So far in Nagaland, judi etu Nagaland tu dusra state nishina ase koile tu, say Andhra Pradesh, Tamil Nadu, Kerala ase koile tu, hundreds of officials na will be suspended every day. Hundreds. Etu moi guarantee dibo pare. Hoile Nagaland tu sob tribal connection ase, sob ghor manu ase, sob family connection ase. Etu culture tu moikhan hatai dibole moikhan RPP form kurise de. Moi khan la age tu ghor manu, shor manu eku nai. Rule tu ki ase? Rule etu ase. Rule of law kole etu ase. Moikhan implement kuribo. Mane nepotism la ekdam rasta nai, jaga nai. Kothai nai etu tu. That's why we also said, in order to do away with nepotism, NSSB tu set up kuribo lage. Thanks to the NSF, in 2020, the NSSB was set up. Rio promise kurise, set up kuri dibo kena. Hoile bi 1 year, even after 1 year, Rio tu tai, Chief Minister Rio tu tai set up kuri dia na tu. Ena kuri kena moi khan court te jai kena court direction para set up kurise to. To these are, you know, like, the institutions which will do away with nepotism. RPP la vision tu hoile employment youths khan karne ki ase, be it in public or private sector te? 5, 6 years back, Nagaland te skill development, skill development koine iman hala gula hoise. Aro sob, you know, different, different organizations. Moi khan 1000 students khan train kurise, 2000, you know, farmers khan train kurise, unemployed youth khan iman train kurise. So, koi, sob kot ase? Etu khan kot ase? Nagaland te, Nagaland government loan, thousands of crores loan lui kena, tahan terabole mon nai. Thousands of crores loan lui kena, office building banai ase, construction chuli ase. ADC office hobi, directorate hobi, ki ki chuli ase to. Tate moikhan la, judi moikhan la youths khan ke train kurina ase koile to, tate gusai dibi na. As electricians, as plumbers, as, you know, masons, hazar hazar train kurina ase nohoi, according to Nagaland government. To tate gusai dibi, tahan ke employment opportunity dibi na. To ki hoi ase? Bahar manu khan ahi kena kuribo di ase. And you always given excuses, Nagas are lazy koi kena. Hoile bi you haven't tried in the first place. To industries khan like paper mill, sugar mill, etu khan kiman ta bon hoi kena ase etia state te. Etu ke revive kuribo paru na paru? As far as the sugar mill is concerned, etu revive kuribole diktar hobo. Kile mane sugar mill farmers nai hoise, aru mati bi nai hoise. Previously, Sidi-Kemai area, nohole bi etu 4 mile, 5 mile, 7 mile, 6 mile, 7 mile area khan pura sugar cane fields thakise. At least raw materials thakise to. Hoile etia to etu sugar mill revive kurise koile bi raw materials moikhan napabo. Etu ekta factor. Tuli paper mill tu, moi etu tu kobo napare. Kile mane tate jamala bishi ase, ek bar tu 600 crore bi di kena ase koise, revive kuribole, hoile bi revive kura nai, revive kore chare bi, moikhan jane saise, building khan tu sob khotom hoi ase, aru employees khan salary napai kena ase. To moikhan employees khan bi koi ase, apni khan agitation jabo koile hosa jabi na. Apni khan agitation jabo, jabo koi na August te apni khan jana to. To apni khan agitation naja tak to government to apni khan salary release nokuribo to. So reviving the, you know, the Tuli paper mill, etu tu central government la direction te he etu tu revive kuribo paribo. Nohole state government, ki ki state government ahishe koile bi etu revive kuribo naparibo. Etia Nagaland state tu hoile dependent on central fund. To nijor la income generation revenue khan banabole karne kiba enika visions bi rakhi kena ase RPP tu? See, moi ekta clarification dibo de. Nagaland governments khan, Nagaland state employees khan for the last 5-6 months salary napai kena ase. Work charge employees khan for the last 2.5 years salary napai kena ase. Etu salary tu kunba dibo lage? Etu state government dibo lage to. It's under state plan. Etu central government funding tai eku connection nai. State government tu revenue generate kuri kena etu salary pay kuribo lage. Center pra ki fund ahi ase, etu different, etu alag ase. Etu, that is for central projects. Aru central projects tu government ki ki government hoile bi, RPP government bi hobi, Congress government bi hobi, NDP, BJP bi hobi, central government tu funds tu pathai thakibo. For example, MGNREGA, MGNREGA tu pathai thakibo to, irrespective of any government in Nagaland. Etu karne Naga manu khan bhabe, "Ai, etu tu moikhan tu BJP ke elect nokurise koile tu, BJP government naise koile tu, nohoile bi Rio ke sab ke wapas elect nokurise koile tu, central pra fund nahibo." Ena etu koi to, etu misa ase. Kile mane central fund tu ahi thakibole ase, kun kun government korile ahi thakibole ase. Etia moi MGNREGA la example dia nishina. For example, PMAYG, urban housing, etu tu funds tu ahi thakibole ase to. So, etu fund pra salary dia nohoi to. Etu fund pra tu ekta project bana ase to. So, etu moi clarification Naga manu ke kobo mon jai. Aro moikhan ahishe koile tu hoi. Moikhan bi moikhan la ki kuribo lage, moikhan bi manifesto banai kena ase. Manifesto tu moikhan last te release kuribo, election time te. Hoile bi moikhan practical implement kuribo para laga moikhan manifesto banai na ase de. Especially aro rasta la tu road connectivity tu all over Nagaland hobo lage. There should be a circular road, khali Foothill Road nohoi na, circular road all over Nagaland. Eastern area pura connect kuri kena he moikhan development kuribo lage first. Etu kuribo parise koile tu industry bi ahi jabo, trade centers khan bi khuli jabo, Burma logote trade bi hoi jabo. Etu sob moikhan plan te ase. Etia moi central fund la kotha koa time te state share of central taxes etu koi. Etu thousands of crores ahe. Etu tu ki ki government bi thakibi, RPP government moikhan 2023 te RPP government form kurise koile bi etu state share of central taxes etu pabole ase. Etu karne etu aro salary component eku connection nai de. Koina etu Naga manu ke janai di ase. 2023 te tu medical college tu inaugurate bi hobo aru first batch khan bi class tu start hobo koi na ase recently. To eneka hona nai koile RPP la message tu ki ase? Ki kobo RPP? Mane eneka promise di kena bishi lamba time pra ase. Hoi, promise dia tu etu Nagaland government la adat ase. Etu NDPP BJP coalition la, etu tu tahan la habit hoi ase. To let's see, let's wait and watch. Hoishe koile bhal, we'll give them credit. Hoile bi, let's not forget that etu medical college bi we are lagging behind by 7 years or 10 years. Moi thik najana hoise de. To etia tak bi banabo para nai. Poisa tu misutilize hoi thakibo, jana kotha ase. Nohoile bi etu poisa tu etu CSS te park kuri thakibo. Civil deposit te, sorry, CD, civil deposit park kuri thakibo. Kile mane civil deposit te poisa nai koile tu RBI la embargo ahibo. To RBI embargo ahishe koile tu president rule ahibo chance bi ase. Etu karne etu bhoi pra central scheme la poisa sob civil deposit nohole finance department te park kuri thakibo. To etu karne Nagaland government poisa nai koa tu misa ase. Nagaland government poisa bishi ase. Moi age te etu chief minister la government bungalow la moi example dise. Poisa nai nai koi, rasta tu banabo napare. Meluri rasta sabi. Etu Meluri Lefuri ja rasta sabi. Poisa tu kot pra withdraw kurise? Poisa tu finance department withdraw kurise to. Tate plan thaka na to. Poisa finance department withdraw kurise, 30 crore, 60 crore. Khushi mushi withdraw kuri na rasta bana shuru hoise. Na banai na poisa tu khai luise to. To poisa tu ase. Hoile poisa nai koina hala kure, hoile bi poisa tu ase Nagaland government. Poisa tu ase Nagaland government. Nagaland government poisa tu ase. You want me explain? Yes. You want me explain, right? Okay. Nagaland government koi ase, salary dibole poisa nai. Salary dibole poisa nai. Aro sabi salary dibole napare kena ase. Even the administrative officers, DC khan tak bi time te poisa napai kena ase. Work charge employees khan, tahan 2.5 years napai kena ase, age te koa nishina. To etu poisa kot pra dibo lage? Etu state revenue, state la budget pra dibo lage to. Hoile state budget kot jai ase? State budget, moi very simple, moi bar bar etu repeat kura ase. Chief Minister laga government office bungalow banaise na? Age te moi koise to, 5 CR opor najabo etu banabole. Moi kile kobo? Imagine 140 rooms. 140 rooms ekta ghor banaise. Etu ghor te ekta room te 1 crore, 1 crore lagaise. Na, lagaise. 140 rooms te 1 crore, 1 crore each lagaise koile tu 140 crores nohoi? Etu room te tu, etu commode tu suna para bi banabo paribo. Wall tiles pura suna halibo paribo. 140 CR la value tu iman ase de. To Chief Minister la ghor tu, government bungalow tu 140 CR banaise koa tu Naga manu apni biswas kuribo paribo? Etu tu suna banabo lage to. Eneka ase koile diamond bi diamond banabo lage to. Holebi obviously nohoi. To architect khan koa tu 5 CR banai dibo. To etu poisa 140 CR ko pa ani ase? From the state revenue. State revenue pa ani ase, etu state plan la poisa ase to. To 100 plus crore to kun khaise? To apni khan tate angu kuribi. Etu sob changes karne RPP tu stand kuri ase. Hoi, moikhan, I would like to state very humbly that we have this conviction for our people. Aro moikhan etu Nagaland te sapha kuribo lage. Nagaland sapha kuribo lage, change anibo lage. Etu bhabna para moikhan RPP anise to. For, there is no other reason. If I want to be a crorepati today, na, I could have joined any of the political parties and I could have earned crores. Eh? Kun dhun hobo mon nai? Who doesn't want to be rich and who doesn't want to be prosperous? Sob manu dhun hobo mon jai to. Holebi, moi khan hi bhal ase, moi khan hi jani ase, kotha bi nohoi. The only thing which differentiates the RPP from the rest of the parties is the fact that we have this conviction in our heart. Manu, Naga manu karne kam kuribo, etu ase de. RPP ke girai dibole karne alag party khan bi kiba propaganda, conspiracy khan to cholai thakibo, etu kiman hosa ase? Eneka incident kiba ase? See, politics is all propaganda. Politics to 50% propaganda ase. If you win the propaganda war, that means you win the elections. And we don't want the other political parties to win the propaganda war. Etu ekta. Tahan bi moikhan ke undermine kuribole bishi chuli ase. Etu tahan la khel ase. Well and good. All respect to our political opponents. It's your job to undermine us. Holebi moikhan bi moikhan la khel tu, our job is to expose you. You want to undermine us, but we want to expose you, and we are exposing you. Tahan kiman undermine kuribo mon jai koile bi paribole nohoi. Kile mane, we are not government servants, we are not politicians. We are not politicians in the sense we are not ministers or MLAs yet. So what more can they do? Tahan kobo, etu political party to, etu ekta dangor ya, moikhan ekta dangor sap, ekta dangor politician laga, etu big grade la team ase, tahan etu kobo. Beyond that, what can they say? Poisa nai ki karne election jai ase etu manu? Pagla hoise niki, eneka koa khan ke ki kobo apni? Educated manu khan pra Nagaland biya kuri dise de. Tribalism kon anise? Educated manu khan, buja manu khan pra anise. Corruption kon anise? Buja manu khan pra, educated manu khan pra anise de, Nagaland de. Especially moi etu, I'm addressing the farmers and the rural people, the Naga general public. Hand to mouth manu khan, nohole students khan, nohole bi youths khan moi address kuri ase. Kiman educated hobo, kiman enlightened hobo, enika corrupted hoi de manu khan tu. Nagaland bhal hobo bole na, sob Naga manu pagala hobo lage. Everybody has to become fools, like the RPP leaders. We are fools, yes. They are saying that we are fools, yes, we are fools. They mock us, it's okay. Not a problem, not an issue. We have nothing, yes. Moikhan poisa nai karne moikhan ke hansai ase. Ei, tahan da hat te eku nai, moikhan ke hansai ase. Poisa nai, moikhan ke hansai ase. Eku nohoi to. Holebi buja manu khan, rich manu khan, dhun pati khan, Nagaland biya kuri dise de. Tribal politics, agi kone, tribal politics, money politics kon anise? Apni khan pra anise to. Holebi moi Naga manu khan appeal kura ase. The general public ke appeal kura ase. Come. Moikhan mil milap kuri na moikhan Nagaland shake kuri dibo. Manu tu ekdam thik thakise hoile bi political party thik nai. Etu koa khan ke tu ki kobo aru? Join our party. Etu khan ke moi etu simple message dibo. Moikhan la party join kuribi. Kile mane apni khan bhal manu ase. Apni khan sida sidi ase. Honest manu ase. Holebi apni biya political party te ase koile tu, you are in the wrong place at the wrong time. Aro system pra he apni ke aro biya kuri dibo aro. This is just a beginning. To apni nijor bi personally bi bhal hobo mon jai koile tu, ideological party moikhan nishina khan logote ahi jabi koina etu appeal kuri ase. Notun youths khan, apni khan membership drive tu jai ase, ami khan dikhi thake press te. Etia aru bi kunba ahibole mon jai ase hoile, ekdam shortcut way tu ki ase? Easy, jaldi ahibo. Apni khan direct connection kuribo para. Mota hoile maiki hoile bi, tai tu moikhan la primary member hobo lage. Aro primary membership tu free ase. So that's the first step. Etu ase. To apni moikhan join kura piche te, if you show leadership qualities, apni thik thak ase koile to, are, eku nohoi to, apni ke moikhan promotion dibo to. Okay, finally, ami khan last question hudibo ekta. Ekta message. Etu tu hoile ekdam special message ase. Etu tu hoile proxy voters khan karne ase. Apni ase RPP president, na? Proxy vote mara manu ke ki kobo? Tai jane proxy vote mara tu bhal nohoi hoile bi tai mare jai kena. Etu khan ke ki kobo apni? Nagaland te election time te poisa ja koa to etu proxy te ase. Line te 100 manu khara kuribo, ekjon manu ke 2000 dibo, ekta proxy maribole. To candidate khan tu etu din te poisa kiman phekai ase? Etu ekta. Hoile etu moi kobo mon ja tu, Nagaland te Aadhaar card ahibo lage. Aadhaar card link hobo lage. To Aadhaar card linkage hoise koile tu with the voters, with the genuine voters hoise koile tu proxy votes tu, nohole proxy names tu pura automatically delete hoi jabo. Etu moikhan sosta kuri ase, aro etu tu 2016-17 te moi account te thaka time te, we filed the case in the High Court, Kohima bench te. Etu Aadhaar card linkage kuribo dibi na, aro etu proxy khan tu pura hatai dibi na, etu moikhan move kurise to. Hoile bi Election Commission of India koise, etu takhan bi try kuri ase. Etu karne moi etu implement kuribole ase de, koi kena takhan tu etu written assurance High Court ke di kena High Court tu case close kuri dise to. Hoile bi etia tak bi hua nai. Etu ji hoile bi hobo lage Nagaland te. Moikhan clean politics dikhibo mon jai ase koile to etu hobo lage koina etu janai di ase. To message tu ki ase? Kun manu proxy practice kure takhan ke? Nokuribi. Poisa nakhabi. Kile? It's unethical. It's unethical, it's immoral. Apni proxy la naam pra, dusra manu la naam pra apni vote kuri ase aro poisa khai ase. Etu poisa loi kena apni ki kuribo paribo? Apni building banabo paribo, gari kinibo paribo? Eku paribo nohoi to. Apni etu poisa loi kena tas khelibo, mudu khabo. After one week, your pocket nil. Ki matlab ase? Eku matlab nai to. Thank you so much, sir. Time dia karne. Aru, yes, friends, ami khan RPP President Joel Naga logote aru ekbar jaldi ahibole ase. Aru follow up kuri thakibi, aru subscribe bi kuri thakibi koina etu ekta janai di ase. Yes, thank you, sir. Apni viewers khan ke kiba ekta special message dibo mon jabo? Special message tu bishi ase. Hoile bi aji tu moi Jivan ke thank kuribo mon jai ase. Kile mane, despite his limitations, tai, he's a one man army. And tai bi ekta conviction ase. Mon te tu ekta bhal bhabna ekta ase. Nagaland change hobo lage koina bhabna ase. To irrespective of any political party, tai jai kena interview lui thake. Aro tai karne etu taila benefit karne nohoi, etu Naga manu karne ase. Etu karne taila channel Dimapur Today tu na, subscribe kuribi de, aro ekdom uthai dibi. Let it be the number one channel in Nagaland. Thank you. Thank you, sir. Yeah, welcome.